kim ya? Oh. Pınar Hanım. Kiradan da şimdi o kadar çok çöktük kadının üstüne. Arkadaşlık seni kabul edeceğiz mecbur. Bakalım. Gel. Canan Hanım geldi Halil Bey. Kim? Canan Hanım. Kim? Kapatsın. Funda bana çay getir. Ne oluyor Halil? Niye o bilgisayar öyle kapandı? Hangi bilgisayar? Halil. Ya satış rakamlarına bakıyorum. Hepsi tepetaklak, çok canım sıkkın. Ya bilgisayarı ne zaman kapatacağım, nasıl kapatacağım sana mı soracağım canım şimdi ben? Allah Allah, Canan ne yapıyorsun sen ya? Zaten bilgisayar bozuk. Esas benim asabım bozuk Halil. Canan bak, rica ediyorum senden lütfen gerilim yaratmaya çalışma ya. Amacın ne senin, derdin ne söyle bana. Dünya kadar problemimiz var, farkında mısın Halil? O Gonca denen kız kooperatif kuruyormuş. Bütün çiftçilerle, üreticilerle teker teker görüşüyormuş, biliyor muydun? Ya canım görüşsün, konuşsun. Bir görüşmeyle kooperatif mi kurulur? Boş ver. Bütün bunlar yetmezmiş gibi Atabeyler batıyor diye bir şaiya dolaşıyor ortada, biliyor musun? Müşterilerimizi teker teker Kaybettiğimizi herkes duymuş. Funda, ne yapıyorsun sen burada? Kapı mı dinliyorsun? Yok hayır efendim. Bana bak, zaten asabım bozuk. Bak kovdururum seni. Çık dışarıya. Üstüne üstlük biricik oğlumuz o kızın eteğinin dibinden ayrılmıyor. Resmen abayı yakmış. aşık olmuş, aşık. 2 gün sonra elinden tutup aha işte bu da gelininiz diye karşımıza getirirse hiç şaşırma Halil. Yeter artık, yeter. Yeter. Canan bak yemin ederim felaket tellalı gibisin ya. Ya zaten zor nefes alıyorum, kaburgam ağrıyor benim. Beter ol. Ben mi dedim sana kalk da işe gel diye? Aç kulağını şimdi, beni iyi dinle Halil Efendi. 1, hiç vakit kaybetmeden Ece'yi burada işe alıyorsun. O çalıştığı yer her neresiyse orayı bırakacak, artık burada bu fabrikada çalışacak. Toprak'la 1 saniye ayrı kalmalarına izin vermeyeceksin. Anladın? İş görüşmesine mi gidilecek? Beraber gidecekler. Yurt dışına mı çıkılacak? Birlikte çıkacaklar. Hatta sen onlara iş uyduracaksın. Bilmem nerede görüşme var, oraya beraber gideceksiniz diye. Alacaksın uçak biletlerini, yan yana sen onları göndereceksin. Anladın mı? Anladın mı? Anladım. Tamam. 2, o Gonca'nın görüştüğü ne kadar üretici, çiftçi, işçi varsa hepsiyle gidip teker teker konuşacaksın. Artık hediye mi alırsın, zam mı yaparsın, ben orasına karışmam. Ama Gonca'yla yaptıkları anlaşmayı bozacaksın. Anladın mı? Anladın mı? Anladım, anladım. 3, yarın seyir terasında çok büyük bir davet veriyoruz. O nereden çıktı? Atabeylerin şanına öylesi yaraşır çünkü. Bizim dimdik ayakta durduğumuzu herkese göstermemiz lazım. Atabeyler batıyor ne demek ya? Canan, bitti mi? Bitmedi. Eve geliyorsun, kelle paçanı içiyorsun. Ya Canan, kelle paça mı yine ya? İtiraz etme. Hadi.